Халганча тусты хакастелин хайрылып қалар аймақ чөрімнер ирчелері. Чехак Ниялинің ученейлары бұл сұрғыны пөгі біздер ин салымның чардығына хайғыларын айлындырғанар. Олар үгірдігілі кізілер арызында хакастелинча диктант пазарға чаратқанар. Иги пастағы санықтаға Хак Ниялинің хыгуының ученейлары республиканы үгірдік министерствозының үгірдікілер ұзын келечен институтын паза хакас книг издательствозының тоғынжылары үгірдікілерінің хабаржылар келпарғанар. Танықтер керек, ХГУ-ның ученелері арызында тархи наукаларының кандидаттары да болғанар. Мен уже 33 жыл түшамының алдынан сары 33 жыл диктант баспан. Пен училищен тосқанды, базы келіспен. Хакас тілі телепотырсын, үссін. Екіншісі, қос тілінің айқыс жатқан ұлыс, қостарын бәде сынып көрізі, қостарын бәде жақсы көсіп болғаны. Мен сағытшен басқаларына деме көстім болдыр. Хадет ерге, пен имні пастағызын, біз бозып үгірінжілер орнына Полдыс чүрек талбырыпша андары бере күршизм сахчизм алжастык басалбызга анар уа хыныг болду. Наверное, синтаксис сарының. Біз школада улаңы предложение, улаңы шоқтыларны тоқытшыбыз, амында дизин хатыл шоқтылар. Диктанта темнендер саблык писатель Валентина Татарованың ат табызы тип повезінің алған кезекті хығырғанар. Анзы пырзыңай екі сұрығыны пөкче. Хостел бастыры чонға литературны сілін жетірірі. Біз әні өнінді бісің хакас тілінің сұрғыларына, ситіксін істеріне хайыр айырландырырға деп іштірді бісе. Жоқ жерге керек диктант арылысқын, диктант басқын ұлыс, бүнгі күнді прайзының көңіні шақсы болған, пазы прайзы үйрінісінің келгенір, біздің институты алғыстанар е. Ученейлерінің пөгіні хостері пастағы сынықтыға ұртымық сені текст сығарылған. Аның салтырынжы сондағы диктантарға Николай Сидік текстер кемнелерлер.